Saudara, TNI mengirimkan 4 pesawat tempur jenis F-16 dari pangkalan TNI Angkatan Udara Rusmin Nuryadim Pekanbaru Riau untuk mengawal wilayah perairan Natuna yang diklaim milik Tiongkok. Selanjutnya kita ikuti laporan Chandra Alvindodes langsung dari Pekanbaru Riau terkait hal ini. Chandra, kapan patroli rutin dengan menggunakan 4 pesawat tempur di wilayah Natuna akan mulai dilakukan? Ya baik, terima kasih Imam dan juga Herina. Benar sekali bahwa pada hari ini Pangkalan Udara Lanut Rusmin Nuryadim Pekanbaru mengirimkan sebanyak 4 pesawat tempur jenis F-16 untuk mengawal perairan Natuna yang diklaim oleh Tiongkok, dan atas perintah dari Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto bahwa dari Lanut Rusmin Nuryadim Pekanbaru mengirimkan sebanyak 4 jet tempur jenis F-16 untuk mengawal perairan Natuna tersebut. Dan juga berdasarkan pernyataan dari Komandan Lanut Rusmin Nuryadim Pekanbaru Marsma TNI Roni Irianto Muningka, menegaskan dalam pernyataan yakni terdiri dari 60 pasukan teknisi dan juga 6 penerbang. Mereka akan melakukan operasi rutin sejak diberangkatkan pada hari ini dan selama 7 hari ke depan, yakni dengan sandi operasi lintas Elang 20 selama 7 hari ke depan. Dapat kami laporkan juga bahwa beberapa penekanan yang diberikan oleh Lanut Rusmin Nuryadim Pekanbaru bahwa seluruh pasukan untuk dapat mengawal dan melakukan pengawalan ini sesuai dengan SOP yang berlaku dan tidak melakukan hal-hal yang melanggar peraturan ataupun dapat menimbulkan konflik dari kedua negara. Penekanan lainnya yang diberikan oleh Lanut adalah seluruh pasukan harus menaati peraturan, memahami seluruh peraturan yang ada, kemudian juga harus mengetahui bagaimana SOP yang berlaku. Berikut informasi dan juga wawancara selengkapnya dari Marsma TNI Roni Irianto Muningka. Diberikan perintah untuk melaksanakan operasi lintas Elang 20. Operasi ini adalah sebenarnya operasi rutin, cuman wilayah kita sebenarnya wilayah barat. Untuk kali ini wilayahnya bertempat di Natuna. Operasi ini operasi rutin yang kita geser Elang ini adalah operasi untuk pada dasarnya pengamanan wilayah kedaulatan. Ya, dan penekanan lainnya yang menjadi salah satu poin penting adalah seluruh upaya untuk pengawalan ini bertitik fokus pada upaya untuk mengawal daerah kedaulatan negara Republik Indonesia dan tidak memprovokasi sehingga dapat menimbulkan konflik antar kedua negara. Selain itu, kepada seluruh pasukan ditekankan untuk mampu menjalani instruksi dan aturan dan mengutamakan pada keselamatan terbang maupun keselamatan kerja dan mengikuti seluruh instruksi secara siaga dari Panglima TNI. Demikian laporan kami, Imam dan Herdina, kembali ke Jakarta. Chandra Alvindodes melaporkan langsung dari Pekanbaru. Terima kasih. Terima kasih.